Nampaknya saya melihat sesuatu Sepo ya. Namun saya kurang berani untuk ke sana. Jadi kita di sini saja ya. Halo Sapo, kita jumpa lagi. Pada kesempatan kali ini kita akan camping lagi di pantai ini ya. Dan nama pantai ini adalah Benteng. Nah, kenapa dikatakan benteng? Karena ini benteng bekas Belanda ya, para penjajah di zaman dahulu teman-teman. Nah, bentengnya di bagian sana. Nah, itu ada benteng. Di situ ada benteng ya. Dan serangannya di sini teman-teman. Jadi semua serangan mengarah dari sana menuju ke benteng sana ya, di bagian sana. Nah, itu yang saya tahu dari warga ya, bahwa ini adalah benteng peninggalan Belanda. Jadi kita akan camping malam ini. Oke, kita lanjut. Oh ya Sapo, jadi kita mau masak dulu ya. Nah, sudah gelap, kita waktunya mau masak. Waktunya kita lapar ya Sapo.
Halo sepupu, ayo kita makan dulu ya, karena sudah larut malam. Kita makan dulu ya, soalnya dari tadi lapar sekali nih. Enak sekali Sapo. Habis makan nanti Sapo, kita akan explore lagi. Ada apa di sekitar sini ya. Jadi kita makan dulu Sapo ya. Mari makan teman-temanku. Tampaknya cuaca malam ini Sapo begitu cerah. Anginnya juga adem. Oh ya Sapo, tampaknya saya melihat sesuatu Sapo ya. Namun saya kurang berani untuk ke sana. Jadi kita di sini saja ya. Saya takut ke sana Sapo. Kita expo dulu di bagian sana Sapo ya, karena suasana sudah mulai tenang. Kita sudah makan juga. Kita explore sebentar dulu ya di bagian belakang tenda, soalnya saya melihat pergerakan tadi, namun saya takut Sapo untuk menuju ke sana.
Tapi saya berusaha untuk memberanikan diri. Kita lihat-lihat situasi di sekitar ya. Oh ya sepuku, jadi tadi saya melihat sesuatu di area sini sepuku ya. Jadi kita melihat ada agak samar-samar sih, entah itu bayangan apa sepu. Makanya saya terdiam tadi ya. Dan di depan saya ini lautan sepu nih. Jadi itu adalah lautan ya. Nah itu adalah kapal nelayan semua ya di depan saya. Dan di belakang saya juga tidak jauh dari pemukiman warga sepo ya. Di belakang benteng yang di depan sana itu ada rumah, mungkin kelihatan lampunya ya. Namun jarak tempat saya camping malam ini mungkin sekitar 3 kilo perjalanan kaki ya. Nah ini situasi, dan saya melihat penampakan sesuatu di sini tapi nggak begitu jelas ya. Mungkin teman-teman sendiri bisa melihat hasil rekaman kamera ini ya. Malam hari ini sangat indah ya teman-teman. Ini sudah jam 12 malam dan lampu-lampu kapal di sana ini masih nyala semua ya. Saya melihat sesuatu tadi di sini sapu ya, bergerak. Mungkin itu kepiting sapu. Nah, tampaknya ini dia sapu, kepitingnya. Cantik sekali bukan? Nah, itu masih bergerak. Ini tampak sekilas saya lihat tadi ya, ternyata itu adalah keong, siput ya. Oke sepuku, kita lanjut tidur ya, karena ini sudah jam 12 malam. Kita sudah ngantuk ya. Oh, sepo, kita tidur ya. Sudah larut malam. Kata orang tua dulu, tidak baik terlalu larut malam untuk tidur.